Covid third wave a kam lak de lei, India ge 6 to 8 week lungge ai third wave wang rai tau dui de lei ze sa lei, AIIMS gu Chief Director Randeep Doctor Guleria ne sa ze. Pelam ane India second wave gene unlock tew chu rai dege Covid gu SPO zai protocol heziemmena kieme ne kaupeu mak ze. Naiting football kanthabe European Cup anui ne chi ze bambe Euro Cup 2020. 14 June ge Portugal striker CR7 ne pre-match press conference ge Coca-Cola bottle ze petai gene lumbia gai ze henrui bottle hang ziegene Coca-Cola pe mai ngim sing ge $4 billion rui hakum di de lei ze Coca-Cola spokesperson ne sa ze. Kim Jong Un, North Korean Supreme Leader, hewangpeu ne sa ze, North Korea ge hera kum wang bei ze penui ketew kesak hereubi bam ni de lei ze sa lei. Zai mali ramme du pemi hang kesang di de lei North Korea ge, rangchi per kilos ge changchum ze hechum, zai coffee per kilos ge changsena India ge rangkâng lei tew ze. Miyazaki ’mba chi kedeiperei machi ruge pemi hang langbe de lei. Ai Miyazaki kedeiperei international market per kilos ge 2.7 lakhs tew ze zu lei. Madhya Pradesh, India ge ai ’mba chi ze rehei ra hang zene heteipui seruk zai security guard medai ze kai lei. China ge anui heziemmena ne teleube naimik artificial sun kedeiperei ga mâ hingdau lakbe world record akat de lei ze kacheu lei. Ai heziemmena ne teleube naimik artificial sun ne kabambe naimik sone lu seruk helum lei ze kacheu lei. Nepal Prime Minister KP Sharma Oli ne International Yoga Day mai ge yoga ze Nepal kedei gene heli chube exercise lei, India gene mak lei ze. Kane anui ne chi ze bam lei yoga ze India gene tewpat ra kanum lei, Indus Valley Civilization tingkum changchum sie gene heli bambe exercise lei kacheu lei. Indiame du New Zealandme ne wicket teset ne World Test Championship final Southampton gene ngam de lei. Williamson Tellers ne New Zealand hang World Test Championship title pung ra tew gai de lei wicket teset ne. Prime Minister Narendra Modi ne Jammu and Kashmir All Political